Hi, my name is Anoriell and welcome to my channel. Here we do reactions mostly on BL and GL content and mostly from Asian countries. Today we are watching Ghost Host Ghost House episode 7. And yeah, last episode we saw the two twins saying goodbye. They disappeared. They changed all their points for, I don't know what it was, like the last day or something. I haven't really figured the whole point system and how they use it and what was the last day out. I mean, I'm mostly here for the domestic boyfriends. Well, I like the spooky story as well in the background, but I feel like some of the details about the whole how the point system works and what they use them to are pretty rushed. And sometimes they are like, there is this term coming and I'm like, have they explained how this works? Did I miss something? But, overall, this series is great, to be honest. It's just that sometimes I feel like, did I miss something? Was I focused on the wrong detail here? Probably me. I don't know. So yeah, the two twins, their points ran out because the boy twin exchanged it for being seen. And he was like, I'm gonna take revenge on something that happened in school because he had been bullied. He told his parents they hadn't done anything. He told the school they hadn't done anything. It was very sad. Like, those parents didn't seem to be very good parents, to be honest. When they were alive, they seem better parents now that they're dead than they were when they were alive. Because I got the feeling that they weren't really listening and talking to their kids. The few snippets that we saw. But now when they were dead, they were reconnecting with their kids. So they seemed a lot better parents now than they were before. But yeah, at the very end, the boy decided that no, revenge wasn't what he wanted, actually. He wanted a friend. He wanted to eat his favorite snack, to have a deep conversation with someone he considered his friend. So he did that with Kevin. And then he disappeared. So now we got the two parents left. I'm feeling they might disappear this episode. We also have the whole fact that, Kevin is from the state. His mom lives in the state. I think he said that he went to university and he's on a break or something. He's probably gonna need to go back. And he has this relationship with Plume. We also have the ex-boyfriend thing. I don't know if he has let that go finally. I think he might have, but I'm not sure. Maybe. I hope. At least the ex-boyfriend, the ghost, have let go and said that you are free now. But, I don't know. Maybe. So, yeah. It was a sad episode. We said goodbye to two characters, but Kevin and Plume were very domestic and like in the midst of all of this, they are like super in love and just have eyes for each other. It's a bit adorable, but also like, seriously, you're saying goodbye to your entire, well, not your entire family because it's family you like haven't met in 10 years or something, but still, they are your family. You were there to reconnect with them, with your heritage, and now they're dead and a ghost, and you should have more emotional whiplash, but instead you're just super in love and super cute. Yeah. I mean, don't get me wrong, it's an adorable series, but sometimes that was the same thing where the girl twin was in love with Plume's sister,
and she had this box in her room with the song lyrics, and somehow we didn't see how Plume figured out that it was his sister, and she started talking last episode. But we have no idea how he figured it out because we never got to see that. He at first he was confused. They did this live with the song, and in the next part he was like, "Yeah, this is yours, right? Or this was to you, right?" And I'm like, how? You said you have no idea. You said that the box might look familiar, but you never, we never saw him make that connection. So, you know how I feel about plot holes, people. You should know how I feel about a few plot holes here, people. Like, I can feel in stuff myself, but if you do a thing about a thing, and then you turn around and do the opposite without explaining how we got from point A, where you obviously made a point about point A, to point B, and there is a big gap in between, then I'm getting a little bit frustrated. It's a lot easier if you just don't make a point of A, if A is just something that happened, and then B happened, and I have to fill in the blank myself. That is much more workable in my brain. But when you point out A in this fact that nobody know who the lyrics of the song was, you make a whole montage of you learning and setting music to the song and doing a live of it and mentioning that, oh, this feels familiar, but I have no idea, I can't place it. And then all of a sudden B happens, or C, because we never got to see B, more or less. What happened there to there, people? Yeah. But as I said, it's an 8-episode series, so we're at the very end. I can forgive them for some of these things, because they don't have like 12, 13 episodes to flesh out everything. They're gonna have to take shortcuts. But these things, yeah. Sometimes I have trouble with them. I think I'm too logical sometimes. But let's dive in this episode and see where we're heading. Maybe they will fill in the gaps. That happens sometimes. Hopefully they will. Okay, talk to you afterwards.ไม่เป็นไรนะไอสัญญาว่าไอจะอยู่กับยูจนถึงวันที่ทุกอย่างมันจบเลยยูอะไรมันสั่นๆอ่ะ ใจไอมั้งยูน่ารักอะ ถ้าใจสั่นขนาดนี้นะไปหาหมอเถอะโทรศัพท์มาฮัลโหลครับใช่ครับฮะอะไรนะครับโอ้ได้ครับสะดวกครับครับผมได้ครับติดต่อวันนี้ได้เลยครับครับผมครับสวัสดีครับยู อะไรใครโทรมาดีใจอ่ะไม่คิดไม่ฝันเลยเล่าให้ฟังก่อนดินี่ดีใจด้วยไม่ถูกวะเนี่ยไอได้ไปแคสงานโฆษณาไม่ใช่บทเอ็กซ์ตร้าด้วยนะอันนี้เป็นเมนหลักรองจากดาราเลยจริงเหรอแล้วโฆษณาอะไรอ่ะข้าวเกรี๊ยวกุ้ง อยู่ได้เล่นเป็นกุ้งปะเนี่ยเป็นข้าวเกรี๊ยวก็ยอมแล้วตอนนี้ไม่ดีใจอ่ะไอ
อันนี้งานแรกในชีวิตเลยนะ อืม ดีใจด้วยนะ อยู่ต้องทำมันออกมาดีแน่ ไอจะพายูไปด้วย ถ้าไปได้ เนี่ยจะดังแล้วปะขนลุกเลยอะ ต้องซ้อมสัมภาษณ์เลยดีไหม เอาจริงดิ สวัสดีครับ ผมปลื้มปิติพงศ์ใครอยากถ่ายรูปก็รบกวนปิดแฟลชด้วยนะคะ ได้ข่าวว่าคุณปลื้มแจ้งเกิดจากการรับบทเป็นข้าวเกรียบกุ้ง ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องครับผม เพราะผมเนี่ย เป็นคนที่เต็มที่ในทุกๆ โอกาสที่ได้รับ อืมในวันที่ผมเนี่ยนะ ได้รับบทเป็นแค่ข้าวเกรียบกุ้งเนี่ย ผมก็ตั้งใจไม่แพ้บทอื่นเลยนะ ไม่แปลกเลยเนาะที่คนที่เก่ง แล้วก็หล่อแบบผมเนี่ย จะได้มายืนในจุดนี้ โห ไม่เว้นช่องว่างให้คนอื่นเขาชมบ้างเลย ก็กลัวคนอื่นเขาไม่ชมอ่ะดิ แล้วอยู่ต้องไปแคสก่อนใช่ไหมถึงจะรู้ว่าได้หรือไม่ได้ ใช่ เขาให้ไปแคสวันจันทร์หน้า ถ้าได้งานนี้เขาให้ไปทะเลด้วยนะ แต่ว่าเขายังไม่ได้บอกว่าไปที่ไหน ถ้าไอได้งานนี้อยู่ไปกับไอนะนะ แต่มันเป็นกองถ่ายนี่ ไอไปแล้วมันจะไม่เกะกะหรอ ก็อยู่ก็ไปรอไอทำงานก็ได้ แล้วยังไม่เคยไปทะเลประเทศไทยไม่ใช่หรอ ไปแล้วจะติดใจนะ ไม่อยากกลับอเมริกาแน่ แต่ว่าถ้าไอไม่ได้งานนี้เดี๋ยวไอจะเก็บตังค์พายูไปเที่ยวที่อื่น ยังไม่ได้จะรีบกลับเร็วๆนี้ใช่ไหม Told you. เออ Lie. ตกลงว่าถ้าได้งานนี้ From what I ยู can จะไป see, กับ that ไอ was ใช่ a ไหม lie. ทะเลเหรอ งั้นถ้าได้งานนี้จริงๆ เนี่ย ไอขอพาคนอื่นไปด้วยได้ปะ รูปน้าเจี๊ยบสมัยสาว สวยเหมือนกันนั่นเนี่ย ๆแน่นอนฝีมือน้าไม่เคยตกอยู่แล้ว คุณหลานน่ะหมายถึงฉันจ้ะ หัดชมเมียซะบ้างนะ Well, น้าอาร์ตวาดรูปนี้ตอนไปทะเลใช่ไหมครับ ไม่ทริปทะเลไม่ทันเกิดเลยเจ้าฝาแฝดดันจะมาเกิดซะก่อน ใช่ แผนล้มไม่เป็นท่าเลย เพราะว่าเราต้องเตรียมจัดการเรื่องวุ่นๆซะก่อนนะ งั้นกวินก็ยิ่งมั่นใจเลย ว่าสิ่งที่กวินคิดน่าจะถูกน้าเจี๊ยบกับน้าอาร์ตไปฮันนีมูนที่ทะเลกันไหมครับ อาจจะเป็นมิชชั่นสุดท้ายของพวกน้าก็ได้นะ ทำไมกวินถึงคิดว่าการไปฮันนีมูนเนี่ยจะเป็นมิชชั่นสุดท้ายของพวกน้าล่ะจ๊ะหืม ปลื้มว่าปลื้มเข้าใจกวินนะครับ กวินน่าจะรู้สึกว่าน้าทั้งสองคนโฟกัสอยู่กับการดูแลคนอื่น จนลืมการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันนะครับ แล้วยิ่งพอมีลูกก็รู้สึกว่า
ต้องเป็นพ่อแม่ อือฮึ จนลืมไปว่าจริง ๆ แล้วก็มีส่วนของความเป็นสามีภรรยาเหมือนกัน And that made you become unhappy and that got out of you on your kids. เพราะว่าตั้งแต่เรามีสีน้ำกับสีฝุ่นมาเนี่ย เราสองคนเนี่ยก็ไม่ได้ดูแลความสัมพันธ์ของกันและกันเลยเหมือนกัน ก็มัวแต่ทะเลาะกันระหองระแหง บางทีกลับไปรื้อฟื้นความทรงจำเก่าๆบ้างก็ดีนะ Mm-hmm. แล้วจะให้ไปฮันนีมูนตอนเป็นผีเนี่ยนะพ่อ อ้าวทำไมอ่ะ คู่เราจะได้เป็นคู่ที่แม้กระทั่งความตายยังไม่สามารถพรากกันไปได้ โอ้โห โอเค เอาก็เอา อืม แต่เราอะต้องไปกันหมดนี่เลยนะ เดี๋ยวพวกน้าจะแลก last day ไปด้วยกัน อย่างน้อยกวินกับปลื้มอะก็จะได้เห็นพวกเราพร้อมหน้าพร้อมตาเลยจ้ะ จะดีเหรอครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่มิชชั่นสุดท้ายของพวกน้าขึ้นมา ก็จะเสียแต้มไปทั้งหมดเลยนะ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ถึงมันจะไม่ใช่ แต่ว่าเราอะได้ใช้เวลาสุดท้ายอยู่ด้วยกัน ก็โอเคแล้วนะ I think that is kind of part of it, เพราะว่า probably. ตั้งแต่กวินมาอยู่ที่นี่เนี่ย รูปถ่ายสักใบก็ยังไม่มีเลย เพราะว่าพวกเราเนี่ย ถ่ายรูปไม่ติดแล้วเนอะ ใช่ ก็เลยอยากจะให้กวินได้เห็นโมเมนต์ที่มีความสุขของพวกน้า เก็บไว้เป็นความทรงจำสุดท้าย Mm. ก่อนที่พวกเราจะหายไป ใช่ ตอนแรกก็รู้สึกเฉยๆนะ แต่พอได้มาจริงๆ เนี่ย มันก็ได้ฟิลเหมือนกันนะพ่อ นั่นแหละดิแล้วมาอยู่ดีๆก็รู้สึกตื่นเต้นกันไปเลย At least they're not sad. Nadia Both the Maat, twins and the parents เหลื seems อเวลากี่ชั่วโมงอะครับ content. มีเวลาพอดูพระอาทิตย์ตกดินเลยแหละ Which is really nice. ว่าแต่เจ้าปลื้มไม่ไปถ่ายโฆษณาอะไรกับเขาเหรอวันนี้ เขาถ่ายพรุ่งนี้ครับเพิ่งมาล่วงหน้าวันหนึ่ง อืม ว่าแล้วอะว่าต้องแคสผ่าน เก่งจริง ๆ เลยหลานนะเจี๊ยบ ได้เป็นดาราสมใจแล้วสิเนี่ยหืมเออ เส้นทางยังอีกไกลครับนะเจียม แต่ว่าหล่อแบบเนี้ยไม่ดังได้ไงเนอะ หืม งั้นปลื้มกับกวินก็ไปเดินเล่นก่อนแล้วกัน แล้วเราค่อยกลับมาเจอกันตรงนี้ หรือว่าอยากจะดับเบิลเดทจ๊ะ นาเจี๊ยบล้อเล่นเฉยๆ ดูสิทำหน้าเข้า รู้น่ะ ว่าอยากอยู่ด้วยกัน นาเจี๊ยบไม่กลัวแล้วล่ะ นะ กวินไปด้วยนะครับ เบื่อหน้าปลื้มแล้ว เอ้ย แหม่แล้วไหน คนที่บอกว่าให้โทรหาทุกคืน ให้อยู่เป็นเพื่อนจนหลับนี่มันใครนะ ยูจะพูดเพื่อ พออย่ามัวแต่เถียงกัน เวลาของพวกน้ามีน้อยงั้นเดี๋ยวอะจะไปเที่ยวก่อน ไม่รอแล้วนะ ใช่ แล้วก็อย่าลืมว่ากลับมาเจอกันตอนเย็นก่อนพระอาทิตย์ตกดิน โอเค โอเค ไปแล้วนะ แล้วเจอกันจ้า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปแม่เราไปว้าว
หมึกบดลองไหมขายไงครับ ถ่ายรูปไหมถ่ายรูป ขอบคุณครับ แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอ จะถึงเวลานั้นแล้วนะ He พา seems พี่ไปกิ sad. นเหล้า Mm-hmm. ยู ไอไม่อยากไปเลย ไปเถอะ เขาคงอยากให้เราไปอ่ะ Mm-hmm. ไปส่งนาเจมส์นาอาร์ตกัน เดี๋ยวไอเลือกสร้อยให้ เอาเส้นนี้แล้วกัน ไหนดูสิ เสื้อก็สวย Mm-hmm. สร้อยก็สวย ขาดก็แต่ รอยยิ้มหวาน Mm. ๆ น่ารักจะแย่แล้วเนี่ย ไม่ไหวเลยอ่ะ They look happy, content. นาเจี๊ยบนะยู เรา ยืนอยู่ห่างๆตรงนี้แหละ
Yeah, they said they wanted to show you happy memories so you could remember that. Like a picture. เบา This ๆนะ is แม่ like ไม่ a ต้องรีบ picture. ไหนอึ๊บมาจับมือพ่อไว้โอเคปล่อยก่อนเดี๋ยวเราขึ้นไปนั่งข้างบนตรงนั้นกันเดี๋ยวพ่อหาทางขึ้นแป๊บหนึงแม่ใจเย็นๆเอาระวังล้มใจเย็น1 2อึ๊บได้ไหมโอเคตรงนี้ดีกว่าแม่เห็นไหมวิวออกจะสวยอืม Hmm. Aww. They're gone. ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ ถึงมันจะไม่ใช่ แต่ว่าเราอะได้ใช้เวลาสุดท้ายอยู่ด้วยกัน ก็โอเคแล้วนะ กวินได้เห็นโมเมนต์ที่มีความสุขของพวกน้าเก็บไว้เป็นความทรงจำสุดท้าย ก่อนที่พวกเราจะหายไป Now the reality hits. I think he's sad. Well, I don't think he's sad. ไอได้ส่งทุกคนเรียบร้อยแล้ว Mhm. ทำไมไม่เห็นรู้สึกดีเลย มันจะรู้สึกดีได้ไง ยังไงมันก็คือความสูญเสีย ไม่ต้องพยายามไม่เศร้าหรอก แค่รู้ไว้ว่าที่ผ่านมาอยู่ทำเต็มที่แล้ว แล้วก็ไม่รู้สึกเสียดายก็พอ Mhm. แล้วยูมีอะไรอยากทำอีกไหมอ่ะ ไอยังไม่อยากกลับโรงแรมเลย จริงๆก็มีที่ตั้งใจจะทำแหละ อะไรเหรอ ก็นั่งรถชมวิวสักรอบ2 รอบ อะไรประมาณนั้น อยากทำแค่นี้อะนะ ก็นานๆทีได้มาเที่ยวว่า นั่งรถชมบรรยากาศมันก็ดีนะ แล้วก็อีกอย่างวิวทะเลตอนกลางคืนก็สวยไปอีกแบบนะ ไอ้ว่าน่าจะยังเหลือรถ2 แถวอยู่นะ เดี๋ยวลองไปถามเขาดูว่าเหมาได้ไหม ก็ดีนะ ไอก็อยากนั่งรถเล่นพอดีเลย
พี่ครับ ครับผม รถว่างไหมเนี่ย ว่างครับ เหมาพาเที่ยวหน่อยนะ ได้เลยครับผม แล้วผมฝากอะไรอีกอย่างดิ ว่ามา ติดให้หน่อย แน่แน่ เอาแบบที่เด่นๆอ่ะ ตรงไหนก็ได้ที่ ตรง เด่น ไหนตรงไหนเลือกมาเลย ๆ ตรงนี้ก็ได้เนี่ยติดเลย เอาเด่นๆแบบนั่งแล้วเห็นเลย ตรงนี้นะตรงนี้นะ โอเคครับ ได้ครับ โอ้ขอบคุณครับ ได้ครับผมไป ไป ขึ้นรถกัน What was that? Seems like he has a motive to take this bus thing. But why? What is he up to? What is he trying to do?ๆ ทะเลตอนคืนก็สวยไปอีกแบบเนาะ ก็งั้นแหละ เคยเจอที่สวยกว่านี้อีก ที่ไหนหรอ Mhm. ตัดนิ้ว He's so in love though. Maybe slow down before you do something you shouldn't do in public places. เป็นไง ไอแคสผ่านไหมฉากจูบเมื่อกี้ โอ้ย นี่แน่ เจ็บนะยู จะได้เลิกทะลึ่งไง เพิ่มหึที่ผ่านมาไอยังไม่เคยได้ขอบคุณยูเลย ตั้งแต่ไอมาอยู่ที่นี่อ่ะ ยูก็ช่วยเหลือไอมาตลอดเลย ทั้งไปรับไปส่ง ตามมาที่อันตราย แล้วก็ยังอยู่กับไอทุกสถานการณ์เลย Because he likes you. You know. ไอก็แค่ I think you know that. I อยาก hope เป็นคน you ที่ know อยู่ that. ผ่านมาเมื่อไหร่ก็เจอ Mm-hmm. ขอบคุณนะปื้ม เฮ้ยยู UFO อ่ะ อะไรอ่ะ ไหน So that's what he did. เป็น Oh no. เปล่า Oh no. Is it because you're going back? Is it because of your ex-boyfriend who suddenly died? What's the issue? ที่ผ่านมาคือ
ไม่ได้รู้สึกอะไรกับเราเลยเหรอ รู้สึกดิ รู้สึกมากด้วย Mm-hmm. So, คือไอขอเวลาหน่อยได้ไหมอ่ะ ขอเวลาอะไรอ่ะ ขอเวลาที่จะลืมเขา หรือขอเวลาที่จะรักเราอ่ะ เจคใช่ไหม ยังลืมเขาไม่ได้ใช่ไหม ไม่ดิ ต้องถามว่า เรายังทำให้กวินลืมเขาไม่ได้ใช่ไหม is that the problem? Because you seem pretty in love with Bloom. So is this a flashback to Jake? กลัวเหรอ กลัวก็ไม่ต้องดู ไม่ได้กลัว อยู่ว่าถ้าคนเราตายไปนี่จะกลายไปเป็นผีปะ Maybe. ก็อาจจะมั้ง ถ้ายังมีห่วงอะ แล้วถ้าอยู่ตายไป อยู่จะหายไปเลยหรือว่า อยู่จะยังอยู่เป็นผีอ่ะ ไอก็คงเป็นผีมั้ง จริงดิ อยู่ยังมีห่วงอะไรอ่ะ You. ก็ห่วงอยู่นี่ไง Mm-hmm. ไอดูแลตัวเองได้เหอะทำเหมือนไอเป็นเด็กๆไปได้ But he wants you to be ดู happy. แลตัวเองได้จริงเหรอ ทุกวันเนี้ยไอยังต้องทำให้ทุกอย่างอยู่เลย สรุปว่า ถ้าตายไป ยูจะยังอยู่เป็นผีมาคอยดูแลไอใช่ปะ งั้น Yeah, but he's no ก็ longer อยู่ there. ดูแลไอไปจนถึงอายุ 80 เลยนะ He didn't. นานไปไหมยูไม่กล้าให้ไอไปไหนเลยเหรอ งั้นเอาเป็นว่าไอจะอยู่จนกว่าจะได้เจอคนที่รักอยู่ Mm-hmm. แล้วก็ดูแลอยู่ได้ ถึงตอนนั้นไอก็คงจะหมดห่วง See, he gave you permission to love someone else if he was gone. And he disappeared when you did. He kept his promise. You should know this if you remember this. Hi, Mrs. Kim. Kevin speaking. Sorry to bother you, but I cannot reach Jake. But if He Jake needs classes and spoke uh Thai, and why are you speaking English? Calm down, Kelvin. Well, We I are mean- been thinking how to tell you about Jake. Jake's mom might be Thai. Or might be Listen. English. He passed away.
Her English suggests she's not English though. The doctor diagnosed that he was acute heart failure. We have never thought about this before. That's not the correct However, wording. I know. Jake wants you to be strong But who cares? and don't worry about him anymore. Mm-hmm. Take care. Oh, Susanna, don't cry for me. We had some good years, so let me be. The world goes on, So that's how he died. I sang my song. Gave my But you know, he said he was gonna be a ghost until you found someone that loved you and took care of you, and you did that. And he's no longer there. He kept his promise. You don't know that, but ว่ายูจะยังอยู่ ยูจะไม่ไปไหน ถ้ายูยังอยู่ ไอจะทำทุกวิธี เพื่อให้เราได้เจอกัน The time has come to part. The jig is up now, so lay me down. So when the world gets dark, know I loved you from the start. Listen to the words I sang to you.อีกกี่ที่พร้อมเอ่ย อีกแป๊บนึงครับพี่กด อันนี้ซีน้องภูมิใช่ไหมคะ ครับ แล้วน้องที่ถือเขาวเก็บรถใหม่ชื่ออะไรนะคะ ปื้มครับ มีคนบีบยังคะ บีบยังเอ่ย โอเคแต่พี่ว่าอัพเอเนอร์จีหน่อยนะ ซึ่งงี้ไม่โอเค นะ ได้ ไปต่อเลย โอเค พร้อมนะ พร้อม แพ็คเข้าครับ แพ็คเข้า พร้อมนะสาวกล้อง ต้องปีกครับ เซตนะ and action ของเดิมก็ดีอยู่แล้ว จะต้องเปลี่ยนทำไม Plum? คัดค่ะ น้องปื้มจำบทไม่ได้เหรอคะ ให้คนทวนให้ไหมคะ จำได้ครับ ขอโทษครับ ไปทำอารมณ์ก่อนไหมคะ พี่ว่าไม่พร้อมถ่ายนะ พร้อมครับ พร้อม ขอโทษครับ น้องพร้อมไปต่อเลย ไม่เป็นไร ผมเข้าใจ เขาไม่ได้ถ่ายเทคเดียวผ่านหรอก รีแลกซ์แล้วก็เอาใหม่เนาะ สู้ Go for it. มาพร้อมนะ พร้อมนะ I know you're Come on, hurt and go. everything, but go for it. You have to. เซตนะ and This is action work. ๆ ของเดิมก็ดีอยู่แล้ว จะต้องเปลี่ยนทำไม Plum? Say something. Look in the camera and do your job. Well, they can cut, but come on. ของเดิมมันดีก็รู้ แต่ของใหม่มันก็อยากสู้นะ ถ้าไม่ลองเปิดใจจะรู้ได้ไงว่าของใหม่มันก็มีดี มาทีหลังก็มีหัวใจนะเว้ย ก็เหมือนกับข้าวเกรี๊ยวรสใหม่ มาล่าภูเขาไฟ เผ็ด ร้อน อร่อย เข้มข้น จนอยากให้ลองเปิดใจ ถึงจะชอบรถเก่าแบบภูมิก็ไม่เป็นไร แต่อยากให้ลองเปิดใจรถใหม่นะครับ Improvise. แต่มันไม่ตรงสตอรี่บอร์ดปะคะคุณกด ไม่ตรงเลยใช่ไหมคะ แต่น้องเล่นดีค่ะ กดชอบ ทุกคนชอบ โอเคนะคะ ผ่านค่ะ ไม่เป็นไร ผมเข้าใจ เพิ่งทะเลาะกับแฟนมาละสิ เมื่อก่อนตอนแมวผมตาย
ผมก็มาแอบร้องไห้ในซีนแบบนี้แหละสู้ อือหือ โอเคซีนต่อไปกินหม่าล่านะครับ เดี๋ยวน้องเพื่อนเปลี่ยนชุดนะครับ อืม พรุ่งนี้7 โมงเช้า ไปเจอกันที่หน้าโรงแรมนะ ทีมงานเขาจะไปส่งที่รถตู้อะ อืม Did you just book that or have you known for a while? เอ้ยร้อนจริงเลย เชิญครับผมถ่ายเสร็จแล้วเหรอครับครับเชิญครับน้องสาวไม่ต้องเดี๋ยวพี่ถือให้ เดี๋ยวเรา2 คนนะ ขึ้นรถคันนี้ แล้วไปที่จุดนัดพบ แล้วเดี๋ยวไปเปลี่ยนขึ้นรถตู้ที่นั่น โอเคนะ ตามพี่มา อ้าวแน่เรียบร้อยแล้วดิ เชิญครับ Is the sticker still there? พ่อหนุ่ม เก็บที่ไว้เตะตะกร้อหรือไง อย่าไปครับเหยียบอีกครับ มา2 ครับ อีกนิดนึงครับ พี่ออกรถพี่ So he's going and he hasn't told him yet. So he packed up the entire house in the afternoon. Or I didn't see the date, but I'm guessing a day or 2 after that whole trip. Have you talked to your mom about her sister being dead? Like, there are a few inconsistencies here. Because I think your parents is still alive and your mom was sister with Dom. Right? I mean, doesn't she deserve to know that her sister is dead? I don't know. Maybe she would like to come to Thailand. Attend a funeral or something.
ลืมไว้ที่ทะเลอันหนึ่งแน่เลย Camera roll with photos. So have you talked to Plume? Or are you just gonna leave? Oh my god. Dude. Seriously? Seriously? Okay then. Whatever. Okay, so that was Ghost Host Ghost House, episode 7. Not the last episode, because that's next week. There is a word for it in English, but I can't remember it right now. Yeah, so they said goodbye to the aunt and uncle. That was very sad. They were happy and stuff. Well, Kevin was sad, but the aunt and uncle was happy. And, you know, Plume and Kevin had this adorable date, and Plume his career is taking off, and all of this stuff happening. And then it all kind of plummeted down to, with that question, do you want to be my boyfriend? Because Kevin knew he was going back to the States and hasn't told Plume that. And then there was this whole thing with his ex, Jake. But we have seen Jake. He doesn't know this because he didn't see Jake. But we saw that, you know, Jake has already fulfilled his promise. He is no longer worried about Kevin. Kevin finds someone that loves him and take care of him. So he did what he said he would do. He left. Now, if Kevin actually sit down and think about it, he should know this. If that is what's keeping him, holding him back, that, you know, he has someone who loves and cares for him. What did Jake promise him? You are free to love someone else when I'm dead. I will stick around and watch out for you until you find that person. But once you do, I will leave this world because my worries will be gone. Kevin, think. Come on, think. Do you realize what that meant? Do you, like, I get that you want to see Jake again, but he is no longer there. You should realize this. You should realize this. But I'm guessing he's not gonna. And the way he just left, I know it's probably a few days after that trip because he had the time to, you know, pack out the house and do all of the things. And I missed the date on the flight ticket, but I'm sure it was like a week or two after that. But I'm guessing he has not talked to Plume during that time, and Plume hasn't talked to him. And he just left. I know there's probably something about the whole missing film thing, picture thing. So I'm guessing that is something that will bring them together next episode. But if I were Plume, I would take this as a big, we're over. It was never a thing. And just
move on. I would probably feel really bad about it, wondering what the heck I did wrong for making him just leave the country without even saying goodbye. But I would never forgive him, probably. Like, even if it was the love of my life, that betrayal, no. That reaction would just be so hard. Yeah. Yeah. I don't even know how. Yeah, Kevin. If Plume is the one that chases after Kevin, go after him to the States or something, I'm gonna flip the freaking table because Plume deserves a lot better than that. No, dude. No. No. Kevin needs to crawl back. Like, to crawl back. But I'm happy that they closed a few of the holes and the gaps that I felt were there last episode. They closed a few of them this episode, which was nice. It felt a little bit, yeah, like we got a few of the puzzle pieces. Not all of them. There are still a few gaps, but a little bit more of the puzzle pieces. That was nice. Yeah, Kevin. That was not cool, dude. Not cool. Not cool at all. I hope you send him a text message or a voicemail or a letter. Something, please, to tell him that you left. And tell him why. Come on, dude. Something. Don't just leave without any single communication, because I will strangle you if that is the case. I really hope that next episode they start with, Plume receiving a text message or a voicemail or a letter explaining what the F Kevin is doing. Because, yeah. Not cool. Not cool. But that was that. Next week is the finale. Kevin is on my shit list now. I hope they fix that. Because he's definitely on my shit list. But yeah, we will see next week, I guess. Talk to you next time. Bye.